Kardom Bini News Fast Karbiang Law Berta Kitanja Bangili Samika Chirong Tharpi Aprangsi Berta Kepipen Arjuita 24 plus organization asong atum son pho ke mangpen dipuru Samson Singh Ingti Mirbari ateng nualong kachesong kiding suri pho sosia muluk kachetong pem dipu hiti par omplu Saini langso ten bedded hospital mate okpran keso kachelang ji ahem phakaroy atvc Pinchong Idet Cekso longroom hansia rong angbong Daigrum alang royalong Cek adolong kikim jiaphan Borson rong park kerap kipidam National People Party along Don Trok Sirke patum kacepa ogdun Lang hempi pen hojaya dak kaceling abas toar ebeng kacingkoy Karbi Anglong District Council long dat pen Karbi Anglong ke rongasar tumsi cari calon pon la pen 6 schedule angkang along akaprek inglong aso kaliatum Karbi Anglong Autonomous Council MSC election vote pilong le pupen ke mangajok 24 plus organization atum keramtang ningkan hini aprang ring angjang pen dipua hiti along kacesong padopon si lapu wang bom pen pining an ningkan ketom ke plengji anlo sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum piniarni anta 24 plus organization atum ke hang aputak ke claim clay dat ajok pinile totta dipu ru Samson Singh Ingti Mirbari ateng nualong Karbi rongasa amay atum pendanglok kaprek hampang asong atum celangsi son pho putak ke hang padopon la solong ke hang pon ke prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council akimi separate voter list selam nangji la pen inglong aso kalida daphan council election along Amen Ingthan Nangji, Lapen Traditional Village Council C Selam Nangji, under paragraph 3, subparagraph 1, clause E, F, G, H, I, J, 6 schedule to the Constitution of India, Lapen Karbi Anglong Autonomous Council along Inglong Aso Rule Selam Nangji, paragraph 2, subparagraph 7, under 6 schedule, Sonsi, Prabjin Pen, Assam Land and Revenue Revolution Act 1986 nangni akaprek selam nangji customary land law nangji lapen akaprek traditional customary land law selam nangji under paragraph 4 of 6 schedule lahai arong lar nangji lapen akimi voter list selam nangji pu kehang padopon si pini kache songalong kehang padopon lapu 24 plus maipu roton terang pen perangke angnu nangke pachini atengke non mat Karbi Anglong Autonomous Council atum nitum ke hang aputhak pachu nangji ache ko anya jak kiding pen kache song padolo tame Karbi Anglong Autonomous Council kachari asongja potum non anta separate voter list selam lelang la sonalong BJP sarkar atum ke khamkhe ke dodun ko ajoksi claim dam de det puta Perangki karju hutang pacini ko. Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke state government atum nangeber khidjo asila sabra chunchetik paragraph 2 sabra 7 atem electoral roll in consider nangi lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council atum nangitu traditional village council ka silam nangi 62 to the Indian Constitution paragraph 3 subparagraph 1 clause E F G H I J atem Karbi Anglong Autonomous Council traditional village council silam nangi asila sabra Karbi Anglong Autonomous Council atum laso pudak state government atum jongsi bang ekran kalau tak ada sose kerja sama medit kiri tapi lepas sose sih itu macam sini pan itu lapan ke dobong nang beres itu masih itu kaje songi lan sose dua sose kerja sama medit bang kupon hui pan sose bagian itu kibang gilang udah bagian itu empat lagi jongsi laso putak pacun serak rep lo dan pan sose angtong ke the lapen ke pas se movement kache so me de ni tu konji nasi kado beta nang itu kado beta nang cerat nang itu tu janji si kado be karbe lo barata in pen appealing tu lapen ke non Karbi Anglong Autonomous Council pen traditional village council kasilam dia puthak dili angtong abang ke lalu as per 62 to the Indian Constitution along paragraph 3 sub paragraph 1 clause E, F, G, H,
ai lapen je ateng pensi Karbi Anglong Autonomous Council atau Traditional Village Council silam nanti kali pulodan te mitum kado we arbat kurpak men pan sisi ketiso di Anglong Autonomous Council pe step kita yang malah ke General Village Council pasti jongnan nih akhir ladak rong asara tu mapana bang chairman ke pek naik tim abang abela lasi kuson si Traditional Village Council ko ala so Village Council la make General Village Council Dipupen Sondon Terang Report News Fast Karbi Anglong Number 20 Singhason MSC Constituency Angkang Council Pen 2004 aning kanahut Okpran Kesoki un ekachelang jiadim Awarsai Phanpura Longnit Sainilang Solong 10 bedded apartment Kapanong Pona Hospital ahem Kikim Ponsi Piniarnian ta kapatang pami medet ang teksi tekponlong Lapen Jongsi Hospital mate Kesoki un ekachelang ji aphansi ahok pen kapanong ponvek lopulote kedam tang apor hut pen sitami prabjin pen patang detra Dr. Nurse Tumaphan Toisi Rataphan Okpran Kilang Kalana Sai Padothekasonte Ratatuma Varsai Kimi Long Eji Apoto Bonta Nonapor ki Thekdam Long Ateng Abangke Hospital Pulote in Thirjir Lapen Paklar Chen Pensi ke Paman Nangji Alar Pangram Ai Ui Lapen Rikang Pahup Thip Thap Amat B Lapen Longhong Mate Biroy Phakroy Ativi Paman Thurong Asonsi Birta Kahumri Damahut Thekdam Long Lasi Pader de Pin Pen Non Team Karbi Anglong Pen Parivartan Kecharia Song Japo CM Tuliram Ronghang Medical EM Khonsing Rongpi MP Horen Singh Be Lapen Dipu LA Mate HAD Minister Sum Ronghang EM Amar Singh Tiso Atum Labangso Longnit Saini Langso Longkedo 10 bedded hospital Kitirangrang Pen Puthot Pareng Pontura Rataphan Okpran Kachilang Jia Dimke Mesena Varsai Paman Pon Asonte Rat Ahir Jumi Longji Lapen PM Narendra Modi Kaningje Achedin Aenge Pu Alamte Ratatum Ningkache Pen Towar Kemita Cholang Prongsi Dolo Manja Pen Dilip Hanse News Fast Karbi Anglong Langpher constituency arlo sikaring tiarong pini NPP atum mass joining program amai kedeng Bang Solong Lima Longkumar Kongchun Bang Nagaland State Anparta Hills Autonomous Committee Iron Church Rajan Timung Dunmaipu Hills Autonomous Committee Sukur Singh Singnar Dunmaipu Hills Autonomous Committee Astarongphar Gaumbura Maikramsa Gaumbura Sikari Ingti Gaumbura atom chetong donsi mai ardi pidun bangso mai kaprek political party along ke claim don atom methang party COC pini don trok sirkep abang pubang phetum NPP along chepa ok donsi NPP ahoor pathepon lapen NPP atom ahin pen sitami chujun choku kapangri kapangdon lapen kithi ke jangalong anta lang Kapang pen ahormuk kinang sotpu matha ponsi pini mai karmsa arong astarong phar arong lapen sikari ingti arong atum phan syntax ECC ron ponsi maing samjen pen pachun pon volong komaji pen mensing ronghang news fast Karbi Anglong Nipialam niching honchenam surihini ra inkoira sirkep angdeng Karbi lamet amai kirangji inkoi raisi inkoi rahini lapen inkoi ra kethom arkoi surihini ra inkoi raisi aparman bordeka lang millennial jaklam diupani along paman ponpo tirika mamai atum dode sangse pen sai modo an ke claim kedam pangcheng pon bomlo nonamat mirja klam kapang thai tang etlo kem tap lapen medu lasonsi kapangjang asai doan ta claim dam pon bomlo Tirika Mamai Maipu Surja Rongphar Dun Maipu Jeban Chandra Pathak Atum Pen Chenglok Tirika Mamai Atum Dode Sangse Sayangdeng Doan Mesen Pen Kapaklem Ponjia Phan Chedo Dun Renti Karbi Anglong Arada Phan Tirika Mamai Atum Kachuneng Ripon Laki Kewangji Inkoira Sirkep Angdeng KLA Mesen Pen Kapachun Pon Thekjia Phan Rat Cheto Dun Pedji Aphan Birta Pachini Hanjang lang supen bisnu lekthi news fast Karbi Anglong Longrom hanse arong bong daigrom alangroy kikrong put ajoyni labang sorong arat aphong rat kacheleng hot lang kejang lapen ki hat un e lapen kaprek ta kisung ke put chetong nanglo pusi rongasar kangbura hanse kanyang tietum bangso kisung aputhak chethan ponalam BJP EKADC Economic and Cell Convener Boson Rongphar Adim An Palidamsi
kerap pajerdam labang so adelong arji kiding delong jot kelong jiaphan jingki chethan nang cherap donji puta mailong rataphan lamchak pitekang lapen ajat akisung sita cherap chetu dunji labang so adelong kike mahot kachetong don Koilamati Development Committee Kongchun Bang Modon Kathar Alang Lipenta Non Kibang Jiarni Un Anpen Nang Cherap Tunji Puta Rat Atumaphan Ning Pathetekang Kasumari Polling Center Amaipu Philip Terang Lapen Rongisi Edon Pen Bahini Chetong Don Si Kadok Kawe Bang Trok Serkep Susi Atum Chetong Don Jekso Long Room Hanse Arong Arat Don Thongkep Sose Aratatum BJP is Karbi Anglong District Committee Economic and Cell Convener Boson Rong Pharapan Ninga Klongpen Suri Kachuru Pipazir Ponlo Nilipen Perangke Robinson Terang News Fast Karbi Anglong Non malong sopan bertain ton sina. For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Tipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as Infertility Clinic, Ultrasound, Hematology, Microbiology, Biochemistry, ECG, Clinical Pathology, Pharmacy and much more. Master Health Checkup of General Health Blood, RE, ABO, RH, Diabetes Checkup, Thyroid Profile, Lipid Profile, Kidney Function Test, Liver Function Test, RE Urine Test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Berta kang ton pen nang jiroi thulo. Meghalaya hoi pen mate lang hempi adak pen arniwangason krongjang pu abas hojai an kedam bo mahut. Bangso agari arlo kedo, bang thongkep amuluk do. Bangso agari baithalang so adung, tika anglong along, kekek along, amat break fill det amat, pangthai phit. Bangso agari number AS09AC 3477 bangso agari arlo kedo atum anki, thang thelang pusi birta nang pali. Keroni Penran Singh Teron News Fast Karbi Anglong. Karbi Anglong ating pinon puanta kang hukipon epong birta along tlang pondet apita. Ajon narlu kang hukipon kang tonte terajok. Karbi Anglong ating pi tengpang kivirason si nang man bomlo. Bangso putak atumi so chengdeng takiparlo. Pon langkang forest subbit pen cepahem pupon si awareness program dingpon. La somay along langkang forest in charge Ramsing Terang pen kaning jepon ki nilitum penang an keton kelang kacepaduk ajok nepon longlo nilitum along staff ki junghek ajok si nilitum kanghu ke ponatum aphanta keton kelang cari dun sungchet pusi ning jepon la pen staff sita nilitum kenebdun longa hutami staff aphai nilitum langkang safbit aphan nang piasonte me parji puta berta longta pangdak dun ulo sitame non puta councilatum staff nangki PG aphan jat abirta ave atheni litum langkhang bari juri ke towar akrong dopik ajok staff sitami jumo ajoksi keton kelang chari dun sungkrungpu lapen non penta kanghu ke pon ing ton tilang pute sodak pen ing sai ponji pusi ning jepon bangso mai mohetsor teron pensi jalin aluhiaman pen angjok pani athana osi BDO lapen langkang forest subbit ke Japon Ramsing Terang Lokhiram Bay Forest Guard admin teron Biren Tokbi lapen ongdung arat chetong dun rongmongwe penjer song ingti News Fast Karbi Anglong Max lapen sabun IRCS atum rong soraphan keron kapajir pon COVID-19 pen kachepajok jia phanpura Indian Red Cross Karbi Anglong arotum matha ponsi pini singhason arlo langbong dingpi along rong soraphan pangromsi Max lapen sabun keron kapaduk pon bang solong IRCS atum keklem kedam aputhak mesenpu rong soratum pen kachuru pajir ponsi keron kebak amai mesen pen pachun pon News Text Report News Fast Karbi Anglong Pinya berta langsi pajudlo dumi thakme kardong.